Dinas Peternakan Sarolangun menghimbau agar peternak mewaspadai penyakit ngorok atau Septicemia epizootica atau SE. Berikut laporan Rizky Amelia. Dinas Peternakan Kabupaten Sarolangun menghimbau agar peternak mewaspadai adanya penyakit ngorok atau SE yang menyerang ternak ruminansia seperti sapi dan kerbau yang sifatnya akut karena bisa menyebabkan kematian. Kabid Keswan Kesmafed dan P2 PH Dinas Peternakan Sarolangun Dr. Hewan Deden Kusnandar kepada RRI menyebutkan penyakit SE yang menyerang ternak kerbau di Sarolangun sudah mengakibatkan setidaknya 6 ekor kerbau berujung kematian. Paling kambuhnya itu SE lah, kalau Sarolangun ini larinya ke SE. Dia daya tahan rendah kan. Ya contoh untuk di Moralimun kemarin memang seminggu yang lalu kami melakukan vaksin di desa itu, tetapi yang sakit tadi itu emang tidak tervaksin karena dia kondisinya lagi hamil gitu kan. Karena kalau misalnya kita vaksin kami takutkan dia keguguran gitu kemarin jadi pertimbangannya tidak kami vaksin dan ternyata itu yang kena, cuman alhamdulillahnya yang lainnya sudah kita beri kekebalan gitu. Diakuinya kondisi cuaca yang panas karena merupakan musim kemarau saat ini tidak signifikan berdampak pada ketersediaan hijauan pakan ternak. Pasalnya hijauan pakan ternak masih bisa tersedia di lahan sawit. Di beberapa tempat kematian tidak dipungkiri turut berdampak pada sulitnya peternak memperoleh hijauan pakan ternak yang dikhawatirkan mengakibatkan malnutrisi. Hanya saja Deden mengingatkan pada musim kemarau saat ini, persediaan air minum ternak harus tetap terjaga. Sementara untuk unggas, sejauh ini dirinya belum mendapatkan laporan terkait kematian yang tinggi pada unggas karena pengaruh musim kemarau.